sopi. Zomi ahin eiho pao tua kapao tho, eiho ihiuvin. Ipi dinga ikinah nah jiu ham? Kinah phat ahi tapoi, kikhel phat joh ahitan. Ikilungset diu, kikhoto diu, abui le abui dungjuia ikidel to joh diu ahi. Nu nao chapang ipi dinga eihon isuh lungling lau lau jing u ham? Ahat ding ibol a ikichu u ham? Ahat ding ikichu uva ahile, isopi lou kom, imelma chunga ahat ding ikichu joh diu ahi. Sopi u le nao te ho, phat sot tah hi, gam le go chungchang ho a hi boina ho um jeh hin, kana kalsong lele uvin, dei bangin jong hin YouTube video ho jong hi kana sem man poi. Hijeh chun tunin khoin avelin ikimuto kit thei tauvin. Hijeh chun amasapen in achung cheh uva ave ho jouse kakipana kahin phongin, tuni chan geiya nei support jal uva kei jong machal jing kahin. Tuni nikho hin, gamgi mong mong front line ahin, hilai mun hi nahin vetsah uving kating. Hilai mun hi ahi, ahile SL Lhanghoi vangkho ahin, gal le tol a chu ana kihal lha ahitan, vangset um kasan, agam vang hi gam nom tah ahin, gam hi ajangin, ama hi, kei jong hin dei bang hin jong hin hiche lai mun hi akichon lut thei ji poi, hijongle Pathen lungsetna jalin tuni chan gei hin gam le go kanga nauva hin, ven thei chan in kaveng uvin, huhdoh thei chan kahuhdoh uvin, tuni nikho hin Pathen jalin gam le go hi nunglo hi kit tai. Thu le la ho hi anom pon, tulai hi, neokhat hi ahung jangkhai, ahung jangkhai hiu jom in, chomkhat pi chu, Litan lang aboi le, ahilouva ahile, Sanakeithel lang hung boi le, hiche ho hi boina tin chenga hina, ajo chan in, chena thei chan, lheina thei chan a chun kana lhei uvin. Hijeh a hi, chol jong hi kichol in, kicholna man phat behseh hi aum poi, gam le go ngah, hem le thal choi kiti chu, aphat seh a hi atamjo hi, kiging jinga kium ahin, kikin kin jing tabang ahin, imut jongle acha imut tabanga kitho ahin. Hijeh chun chol jong hi aum e. Hijongle gam le go huhdohna ding, panlahna ding ahi pouva le tia kigel a, pan hala a kila jing ahin. Hilai mun hi ahi ahile veuvin lang lungset jong aumin. Hilai mun ho hin phatechan chengdet thei leu hen o, iti nom in nom tadem. Hilai khel hi ahi ahile Sijoulen ahin, Sijoulen toh hin opposite a cheng ahin. Khat lang iti ahile, hilai anoi lang diu khu, 50 ho bep, minute, kenga minute 5 hung lheng hinte kichi le, melmate, Meitei te, ho ho ahitan, hijeh a hi, agam u hi anom mama jingin, hilai SL Lhanghoi vangkho hi, in vang hi atam pon, eiho te hi in lhom cha chai cheng uvin hijeh a hi, huh jong ahah in, ventup jong ahah in, igam u la len, alen in hinla, acheng ding mi hi aum jou ji pon, igamsung ho hi kivahna dingin anomin, hinla chendetna dingin mipin agel thei ji poi, ajeh chu ikivaihop dan ho hi akitup lou ji ahi. Hijeh a hi veleu chun lainat jong umin, pohnat jong aume. Imelmate in eiho gam ho hi, kho le veng ho hi ahal lhah lhah jing u. Ahal lhah ana chu ivetna hile in chu lhomcha ahi vanga, kho chu tampi kihal lhah ahin, tuchung gal a jong hi vangset um ten chomkhat lai achesa phat in Litan Sareikhong chu ana hal lha kit u, Litan chu ahal lha kit uvin ahile thangtom jong aumin, ibol thei la aum ji pon, akidal lutna boipi thei chan akiboipi ji vangin ahahsa jin, hijeh chun igam ho hi huhdoh ding hi amopo lamkai hen lang koi koi hijongle akisuh lou va hile, igam ho hi mabana ichan diu hi tampi um ahin, hilai SL Lhanghoi mun hi ahi ahile, ajang chat jingin, chulai isah langa chu langa kho kimu thingjang ahin, hiche lai Chingdai taona mol ahin, chulang kho le Phailengkot ahin, hilang kai kho le Elchajang ahin. Hilai mol kimu hi ahi ahile, eiho gam ahi nalai jin, Elchajang vangkho ahin. Hilai a hiche mol hi ahi ahile, Meitei te a ahitai, Esan te a ahin. Chuta jongle hiche lai a towel kimu jong hi, Meitei gamsunga um ahi. Igam ho hi anom mama jingin. Hinla gam nom tah hi eiho in akidalha jingin, khopi sunga ikinot uvin, khopi sunga hin ti tomtom in icheng gu tauvin, phailei ho jouse jong hi in mun akihom gam tan, phat khat tengle neh le chah hung hah ding ham ti bou hi ahin, iphailei ho hin ithei hen lang, phailei chang ho phaten kibol hen lang, eiho a kona jong thil hi, import export ho hi um thei hen lang hile, akijan a kijan ding sum muna jong hi ding ahin, phailei hoi tah tah jong um ahi lai muna hi. Hijeh chun sopi u le naote ho, mihem in lungneona ding, phunna ding lunggel hoilouna inei ahile vang chun thangtom masana chu thil chom chom kisei ding ahin. Hijongle acheng khat na ikigel a, ahilouva hi, ahile leiset mihem chu koi ba chu chamkim ding ham, koi chu ba pha ding ham. Hijongle hung kileuvin lang, achenna thei thei hin cheng u hitin, hileu hen hin aphatna pha ding gam jong lo jong kihi ding, haosa in jong hithei hen lang hile naho hi jeh ahi, igam le go ho hi phatecha chendatna um theilou ahin. Nahon jong gam hi mipi gam ahi, hicheng kapedoh tai ti ngam hi koimachan tuni chan gei aumpon. Melma achan joh hi idei jo dan uvin aum ji tan. Ahile vangset hi um hi kasa mama jengin. Hijeh a chu tuni chan gei hi gam nom tahtah ichan u hi. Haosa in mipi kou uvin lang, mipin lai chen khom diu, kihol tai chen khom diu, neh lang phatecha neh diu, thi le thi khom diu. Hiche gam hi mipi gam hung hi ding hi tia aphongdoh ngam hung um teng ahile, igam u hi acham louvin kikhelna hung um tante. Chairman system ham khat in kikivaipo hen lang hile ichan gei in anom tadem ti chu ahin. Hinla tuni chan gei a hin hitabang sei ngam ding chu haosa hi aumpoi kiti jong kijou lou ding ahin. Amopo lang CSO lang ivet kit na hile haosa jong aum jin, haosa in hithei hen lang kadei chu ahi ahile haosa hin hithei hen lang hile CSO lampang hin kikum ta hen. Nangho hi kisei hen lang le nangho jeh a hi gam le go hi tamjo in kitup ji lou ahi. Hijeh a hi mopo kitup lou jeh a chu gamsung ho jong hi kivaihop dan jong hi kitup thei lou ahin. Tua hi chulai hi melmate hovin nomtah a hal lhah u hi. Lainat aumin, hilai mun hi ahile in jun avetsah uving kating chi hi ahin, Asante kho chu hiche ahi. Hilai a kho hi in tampi um ahitan, asung langa khun phetpi hasa be be tauvin. Hijongle lungneo ding ahipon, Pathen in phasah le eiho jong khatvei le kikhelna hung um thotho ding ahi. Hijeh chun lungneo pou hite, lunglha louvin pang jing u hite. Mipi koma jong katepna nom khat chu, ikivahna mun u, ikihinsona mun u gam ahin. Phunna ding, seina ding ihol ahile, phunna ding, lunghan hanna ding ngen ahin. Kei vang chun kagelpi pen khat hi haosa gam chu ahinai, ahin. Hilai mun ho hi kana kivahnau hi, hichan kahin phahna, kahung seiletna gam, tu dinmuna gam le go a kahin toh theina ho hi, hilai gamsung jeh ahin. Pathen thu lam hihen lang tahsa lam hijongle kahung kikhoukhahna gamsung mun ahi jeh ahi. Tuni chan gei in dalhah ding hi kanom pon, hijeh chun in jong hi tulai tah hi kasa thah in, la kana sa in, kana sahna a khun, Saonem lim noi athah in sonange kana ti ahin, Pathen phattheibohna jal in tuni hi jot chan gei hin kapanna ahin, Pathen lungset jal in damna eipe in tuni nikho in jong hin gam le go ho jong hi avel in kinunglo jou a in ho avel in kasadoh kit tai. Hijeh chun kipa um mama jenge. Hapan in pang jing u hite, nampi a dingin phunchel louvin hapan in pang jing u hite. Nu nao chapang vang ka ogin ho hi na ngai ngam u hinam? Avel a ikasah kit uva ahile, mi vangse ihi diu ahi. Hijeh chun nampi a ding ahi pouva ahile, hapan in pang jing u hitin, pang det jing u hite. Nao chapang ka ogin ho na ngai ngam jing u hinam, gel uvin. Na sopi na sanggam bangin gel lang athi ho chu gel uvin. Idinga na insunga thil alhun lou mana nang phunchel a um a, gam le go chungchang a jong hi phatecha pan la nom louva na um nahim? Idinga na sopi thisan min so a, inumei ho min rep a, bolse a, idinga eihon tuni chan geiya sum le pai neh gu ibol uva, gam le go chungchang a jong phatecha a pan ilah jou lou ham, lainat in kigel phat u hite. Kisem phat phat ahitan, ahinlah tuni chan geiyin ikisem pha pouvin. Igamsung ho hi veuvin, min in le lou ho hi ahal gam ta a, eiho tuni chan geiya kituh thei louva i um ho jong hi igel a hile, voujang natna umin, hilai mun jong hi veuvin lang hiuvin. Melmaten ahal vam u ahin, hinlah tuni chan gei hin thangtom tah a panlah hi aum behseh tapon. Idai cheh cheh, idai cheh cheh uvin. Thu ahung thip chan in eiho jong ithip cheh, ithip cheh, ithip cheh uvin. Hijeh chun sopi u le naote ho, kajat kanam mipite ho, kithah gel phat u hite. Mi nuisat chan chan jing u hi lai u nalou ham? Tuni chan geiya Pathen in damna eipeh uva ahile, ipi dinga eiho iphun phun jing u ham? Kilungkhat tau hitin, kipumkhat tau hite. Gam le nam a dinga ihapan lou uva ahile, itile ipan got u ham? Tu hi aphat ahi. Phat kikhel vah ding ahitai. Nang kei, hiche kei gam, nang gam tia ikigel gel lai kah uva imelmateuvin nuisat a, tha chimit dinga ina got ho jong hi tuni chan geiya hi igel lou u ham. Athisa ho insung ding jong gelpeh u hite. Hichu ahin, hapan in pang jing u hite, nampi a dingin. Kipumkhatnan eikan khum jing un, kikhen thei hipouve tiuvin, ahinlah eiho kinana jing uvin. Lamka sopi, Zomi ahin eiho pao tua kapao tho, eiho ihiuvin. Ipi dinga ikinahna jiu ham. Kinah phat ahitapoi, kikhel phat joh ahitan. Ikilungset diu, kikhoto diu, abui le abui dungjuia ikidalto joh diu ahi. Nunao chapang ipi dinga eihon isuh lungling laulau jing u ham. Ahat ding ibola ikichu u ham. Ahat ding ikichu uva ahile, isopi lou kom, imelma chunga ahat ding ikichu joh diu ahi. Eiho hi akina thei hipouvin, ikinah laiseuva, min inuisat diu. Mi nuisat jong ichan diu, mi musit jong ichan diu, central government a kona jong thusei le sah hah ding, min inuisat bep diu ahi. Hijeh chun hapan in pang jing u hitin, nampi a dingin kipumkhat le, kipumkhat tah in nampi a dingin panla jing u hitin, thudih thutah in nampi natong jing tau hite, kakipah e.